Znaš kaj, moj štenjak doma brže kuha. Šta? Ne mogu tvrditi da razumijem žene, jer žene sebe ne razumiju. Ako niš od ovog Boga, to ću se udati Bog. Pa to se treba odmah napraviti. A nije uspjelo, miš da nisam htio. Vrijeme je da upoznamo i Danijelinog veselog susjeda. Ja sam Mahir Kapetanović. 28 godina. Dolazim iz Zagreba. Imam svoju diskografsku kuću, kantautor sam i to mi je u biti core business, jel? Streniran sam na ovo, tako da... Ruke su mirne, a što kuhaju? Stavit ću i lignju u lignju sa palentom i umakom od kapara. Kako sam zazujao, isti, ne, ja sam zazujao da sam sve, ne. Dobre, dobre. Ne. Tik. Došlo je vrijeme da se Mahir pretvori u mahera. Sučka. Watashi wa Adija Manamoto. Izbrijat ću ovo, dobro. Riba me zapravo smiruje. Ja bih volio da sam malo zadovoljniji, ali s obzirom da sam mislio da ću trebati pola sata duže, I'm good, ali nisam good. O, fakat dobro izgleda, stari moj. Na TV-u sve dobro izgleda. Upalit ću svoj 3-2-1 šarm, pa šta bude. To s uključenim 3-2-1 šarmom. Večer. Večer. I dobro jutro. Pišem, pjevam, sviram i u biti glazba mi je core business. Znaš kakvu zagorsku popevku? Došao bum doma, sel si bum pod brajde. Dobro, ajde nam malo o jelu sad. Da, to sam, znači, to je prva stvar, stavim kuhat vodu. 2 žlice brašna, tako stavio sam 2 ribe u lignju. I onda kad to krene radit, ulijem i ubacim unutra. Zarovala nam blančinu života, ajde Nego majstore, dosta je bilo priče, pokaži nam šta znaš. Kurčina, velika kurčina. Kita od 25 centimetara. Bravo. Hvala. To mi je palo na pamet, na putu do... Da, da li bi htjeli biti u Željkinu? Gubim nevinost ovdje s vama, u Željkinu. Nadamo se ugodnom i bezbolnom iskustvu. Čestitam. Daj mi reci, molim te, jesi ti pogriješio show? Mi spjevamo. Nemam pojma, iskreno. Šta se odsvirao na kraju? Kurčina, velika kurčina. Kita od 25 centimetara.